Evet, şimdi Tuzla Karting Park'a geldik. Burada aracı biraz zorlayacağız tabiri caizse. Bakalım bir turu ne kadar zamanda atacağız. 3, 2, 1. Merhaba, ben Kerem Çilli. Yavuz'la birlikte bugün Ioniq 5 serisi Hyundai aracı test ediyoruz. Hyundai Ferten Plaza Kocaeli'deyiz. Neden buradayız onu kısaca açıklayayım size. Hem Hyundai'nin %100 elektrikli araçlarını test edeceğiz. Hem de Ferten Plaza aynı zamanda güneş enerji sektöründe de Provat isimli bir güneş paneli üretim fabrikasına sahip bir firma. O anlamda da bizim tabii güneş enerjisi tarafında network'ümüz oldukça geniş olduğu için böyle bir imkanı bize sağladılar Ferten Plaza. Çok teşekkür ediyoruz o anlamda. Bugün çok detaylı bir video sizleri bekleyecek. Zaten güneş enerjisi özelinde Provat ve güneş paneli fabrikası ile ilgili de detaylı bir video yakında sizlere gelecek. Şimdiden kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hızlıca arabamızı alıp hemen yeşil binamıza doğru ilerleyelim. Bayağı detaylı bir test yaptık. Test sürüşü, karting pistine çıkardık aracı. Aracın içerisinde enerji sağladık, buzdolabı çalıştırdık. Buzdolabında buz yaptık. Buz yapıcısı olan bir buzdolabı. Yeşil evimizde şarj ettik aynı zamanda. Evet, şu an bir de yeşil evin önündeyiz. Hani yeşil evimizin tek eksiği elektrikli araçtı. Şu an elektrikli araç da evimizin önünde. Ama tabii ki kısa bir süreliğine bu aracı aldık. Ama tüm deneyimlerimizi sizlerle paylaşacağız. Enerji açısından aracı inceleyeceğiz. Hani zaten araçla alakalı birçok video yapıldı. Ellerine sağlık onların. Çok güzel videolar var. Biz enerji açısından bakacağız. Yavuz, bugün aracı biz bayağı kullandık. Sonra yeşil evimizden şarj edelim dedik. Kaç kilowatt saat şarj ettik? Ne kadar sürdü? Bize anlatır mısın? Yaklaşık 20 kWh enerji doldurduk ve bunu 1,5 saatte yaptık. Tamamen güneşten öğlen vakti de şarja takmıştık zaten. Burada şunu da söylemekte fayda var. Bu araç şu an benim ekranımda gördüğüm 17 kWh 100 kilometrede diyor. Yani 100 kilometre gidecek kadar biz güneşten elde ettiğimiz enerjiyle bu aracı doldurduk. Ama aracı gece de doldursak yine güneşten doldurmuş olacak. İzleyenler bu söylediğime biraz belki şaşırabilirler ama biz tamamen resmi bir sistem sahibiyiz güneş enerjisiyle ilgili ve aylık olarak mahsuplaşabiliyoruz. Aylık mahsuplaşma da şu demek: akşam tellerden borç alacağız, aracımızı dolduracağız. Gündüz güneşten ürettiğimiz elektriği borç geri ödemesi olarak kullanabileceğiz. O yüzden devletin verdiği aslında bu bir teşvik mekanizması. Evrak süreçleri, projelendirme yapıldıktan sonra ancak bu hakka sahip olabiliyorsunuz. Bayağı eziyetli bir süreç ama isterse bugün yağmur yağsaydı fark etmeyecekti. Biz güneşten olmasa bile o gün alacaktık, arabamızı dolduracaktık. Sonra güneşli olan bir günde borcumuzu geri ödeyecektik, mahsup edecektik bunu. Bugün 1 kWh elektrik ne kadar evde aşağı yukarı? Her şey dahil yaklaşık 2,5 TL KDV'si, geliyor. şu su, bu su, her şey Evet. 2,5 TL. Yani yaklaşık olarak 20 kW düz hesap konuşacak olursak 50 TL'lik bir elektrik bedeliyle bu arabayı 100 kilometre ileriye taşıyabiliyoruz. Fazla söyledim çünkü 17 kWh 100 kilometre olarak şu an ekranda bilgiler var. Tabii ki güneş enerjisi varsa kendi enerjinizi koyuyorsunuz. Çok daha avantajlı bir hale geliyor. Peki bu arabada diğerlerinden ayırt edici özelliklerden biraz konuşalım. Yine enerji açısından konuşacağız. V2X teknolojilerinden bahseder misin biraz bize? Daha önce bir videoda yapmıştık onunla ilgili. Evet, çok eski zamanlarda bir video yapmıştık. V2X teknolojilerini anlatmıştık. V2X'i şöyle özetleyebilirim. Normal elektrikli araçlarda tek yönlü bir şarj var. V2X teknolojisine sahip olan bir araç aynı zamanda dışarı enerji verebiliyor. O şekilde araçtan faydalanabiliyoruz bataryasından. Hatta ben bununla ilgili bir makale okumuştum. Arabadan enerjiyi alıp evimizin içerisine verme noktasında. Burada şarj ünitelerine aslında çok ciddi görev düşüyor. Çift yönlü etkileşime uygun şarj istasyonları da önemli bir satın alma kriteri olacak bence. Çünkü şu an mesela bu evimizi, bu arabanın bataryası ne kadardı? Bu aracın bataryası 58 kWh ama iki tane farklı versiyonu var. Bu standart menzil, uzun menzil ise 77,4 kWh. Mesela sadece bu arabadan bahsedelim. 58 kWh ortalama bir evi neredeyse 10 gün idare edecek kadar enerjiyi şu an depoladığımız arabanın içerisindeyiz. İstersen gel eve bağla, evin elektriğini ver. Bunu şehrin dışında olduğunu düşünürsen çok daha mantıklı olur. Şehir dışındaki evin için hiçbir ekstra ürün almana gerek yok. Arabayla evini besleyebilirsin. Yavuz, Ioniq 5'te dışarı enerji verme konusu, V2X konusu
Nasıl? Şu an mesela bu ürün en temel versiyondu galiba. Bunda var mı özel? Bu araç giriş versiyonda standart menzil olarak geçiyor. Bu araçta V2L teknolojisi yok. Fakat bunun bir üst segmentinde yine standart menzilde V2L teknolojisi bulunmakta. Sen bazı bilgiler verdikten sonra özellikle teyit etmek için Hyundai Fertan bayisini aradım. Sağ olsunlar bize çok detaylı açıkladılar. Kısaca özetleyeceğim. Bu aracın içerisinde temel paket ve V2X teknolojisi yok. Çünkü %10'luk dilimde kalması için, vergiden etkilenmemesi için temel paket getirilmiş. Diğer üst paketlerde V2X teknolojisi var ama o %10'luk dilime giremediği için %40'lık dilime girmek zorunda kalıyor bu özelliklerle birlikte. Bu sebeple aracın fiyatı çok ciddi artıyor. Elimizdeki baz versiyonda V2X teknolojisi yok ama pozitif tarafta da %10'luk vergi dilimi içerisinde. Toplamdaki menzil 350 kilometre mi 400 mü ne kadar? Standart menzilde 384 kilometre, uzun menzilde de 454 kilometre. Şu anki araç ortalamalarına yakın değerler. Evet, şimdi Tuzla Karting Park'a geldik. Burada aracı biraz zorlayacağız tabiri caizse. Bakalım bir turu ne kadar zamanda atacağız? Üç, 2, 1, başla. Tuzla Karting Park bu arada birçok etkinlik, şirket organizasyonu, profesyonel karting eğitimleri veren Türkiye'deki özel yerlerden bir tanesi. Bu anlamda İstanbul'daki lisanslı tek yer olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin en büyük açık hava karting pistindeyiz şu anda. Ev sahipliği yaptıkları için de kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Peki bu aracın 100 kilometrede harcadığı enerji ne kadar? Onu güneş enerjisiyle sağlayabilir miyiz acaba? Biraz bunlardan bahsedelim. Mesela bugün dışarıda aracı kullandık, piste çıkardık ve yeşilimizi getirip elektrikli araç şarj istasyonumuzda şarjı taktık. 20 kWh aracı doldurmak için harcadık. Şarj süresi 1,5 saat sürdü. 1,5 saat sürdü çünkü bu aracın içerisinde AC'de 11 kW maksimum bir şarj etme kapasitesi var. AC'de aslında evlerdeki ünitelerdeki maksimum üst limit 22 kW. Arabanın içerisinde AC şarj istasyonu 11'i desteklediği için 11 kW'da şarj ettik. Peki bir DC istasyona gitseydik orada durum fark edecek miydi? Mesela DC istasyona gittiğimiz zaman 58 kW'lık bu modeli %10'dan %80'e 18 dakikada şarj edebiliyorduk. Aynı şekilde 5 dakikalık bir şarj ile de 88 kilometreye kadar bir menzil elde etmiş olabiliyorduk. Çok daha yüksek şarj hızlarından bahsediyorsun. Oradaki şarj güçlerinden bahseder misin bize? Az önce bahsettiğim şarj istasyonu 350 kW'lık bir DC şarj istasyonu. 350 değil de mesela 50 kW'lık bir şarj istasyonunda bu şarjı sağlamış olsaydık bu 58 kW'lık araç şarjını %10'dan %80'e 46 dakikada şarj etmiş olacaktık ve 5 dakikalık bir şarj ile de 27 kilometre bir menzil elde etmiş olacaktık. Bu araç DC istasyonlarda 350 kW'a kadar şarjı destekliyor. Fakat bu elektrikli araç diğer elektrikli araçlardan farklı bir yanı var. Normal elektrikli araçlar 400 volt mimarisine sahipken bu elektrikli araç hem 400 volt hem de 800 volt mimarisine sahip. Kenan Bey, bunda siz yıllar önce bir paylaşım yapmıştınız. Bununla ilgili videolar çekmiştiniz. Yüksek voltajlı silikon karbür kullanıyorlar. Evet, baktığınızda bu silisyum karbür konusu çok önemli. Elektronikte en büyük sıkıntı sıcaklık. IGBT'ler çok ısınıyor ve ısındıkları için de otomatikman o performansları aşağı doğru düşüyor. Silisyum karbür konusu elektronik devrelerin boyutlarını küçültüyor ama güç olarak daha fazla güç verebiliyor. Yani ufacık bir kartta 300 kW, 350 kW, 500 kW gibi rakamlara ulaşabiliyorsun. Bunu eski tip IGBT'lerle yapmak istediğinde hem daha az verimli oluyordu hem de kartın boyutları daha yüksek oluyordu. Bu kompakt tasarım yeni nesil sistemlerin kullanılmasına bir öncülük eden ürün halinde olduğunu söyleyebiliriz. Bunu biz birkaç sene önce makalesini yazmıştık, videosunu çekmiştik. Bu araçta da
bu tarz ürünler kullanılmış. V2L teknolojisinden bahsedeyim biraz. Standart menzilin bir üst versiyonu da sahip. Burada aracın içinde bir tane priz var. 220 volt. O da yaklaşık 3.6 kW'a denk geliyor. Aynı şekilde aracın soketinden de enerji alabiliyoruz. Bir aparat sayesinde araç soketini 220 prize dönüştürebiliyoruz. Ve bu sayede de aracın bataryasından da enerji almış oluyoruz. Aynı şekilde orada da 3.6 kW'lık bir enerji kapasitesine sahip oluyoruz. 3600 Watt'a kadar yük bağlayabiliyoruz. Doğru mu? Mesela bir Doğru. UFO ısıtıcısı bağladık. O ortalama 2000 Watt falan çekiyor. Maksimum açtığında ortalama konuşuyorum. 2000 Watt'lık bir ısıtıcıyı gayet güzel bir şekilde kullanabilirsin. Evet, bu araca Mesela bağlayabiliriz. deprem bölgesi zamanında, deprem döneminde hep konuştuğumuz konuydu bu. Hatta bazı üreticiler bu tarz araçlarını sahaya gönderdiler. Hayat kurtarıcı bir ürün. Yani çocuklar çadırın içerisinde üşümesin. Direkt bu UFO ısıtıcısını alıp bağlayıp çalıştırabilirsin. Arabanın da deposu bitmeye yaklaştığında şehrin dışına çıkıp şarj edip tekrar gelebilirsin. 350 kilometrelerden bahsediyorsun. Hadi kış şartları diyelim. 350 olmasın da 300 olsun, 250 olsun. Yani hayat kurtarıcı veya telekomünikasyon şirketleri, operatörler, baz istasyonları hatırlıyor musun? 2 saat, 3 saatte devre dışı kaldı. Neden? Jeneratörlerin dizelleri bitti, benzinleri bitti. Yani yıl 2024'te hani böyle bahanelerin olmaması gerekiyor. Bu tarz araçların verileceği teknisyenler sahalara giderek saatlerce o baz istasyonlarını hayatta tutabilir. Böylece de o iletişim kopmamış olur. Bu tarz zamanlarda iletişim hayati, kritik öneme sahip bir konu. Senin de bildiğin gibi. İstersen biraz da arabanın içerisindeki çıkışlardan, DC çıkışlardan bahsedelim. Çakmak gözü kaç watt mesela? Kaç tane USB çıkışı var? Wi-Fi şarj var mı? Şöyle söyleyebilirim. Elektrikli aracın en güzel yanlarından bir tanesi de içerisinde birden fazla USB çıkışına yer verebiliyor olması. Aynı zamanda çakmak gözü 180 Watt'a kadar destekliyor. Biz bu 180 Watt çakmak gözünden buzdolabı bile çalıştırdık. USB çıkışların yanı sıra aynı zamanda kablosuz şarj desteği de bulunmakta. 15 Watt'a kadar kablosuz şarjı da kullanabiliyoruz. Bugün Yavuz'la birlikte bayağı uğraştık. Aracı aldık, karting pistine gittik, sürdük. En hızlı pist süresine kadar yaptık. Artık öyle bir Top Gear'de olduğu gibi öyle bir liste de yapacağız. Bütün elektrikli araçlarla orada tur atacağız. En hızlısı hangisi diye. Naçizane test diyelim. Sonra sahile indik, sahilde çekimler yaptık. Arabanın içerisine buzdolabı koyduk. Olabildiğince veri elde etmeye çalıştık. Şarj ettik aracı, güneşten şarj ettik. Çok güzel bir deneyim oldu bizim için. Bugünkü deneyimimizi yaşamamıza fırsat sağlayan Fertan Kocaeli'ye çok teşekkür ediyorum. Çünkü hakikaten bu tarz araçları alıp böyle gün boyu deneylemek için çok ciddi çaba harcamanız gerekiyor. Çok kolay değil bu organizasyonları yapmak. Biz bu aracı Kocaeli'den getirdik. 50-60 kilometre. Şimdi tekrar geri bırakacağız. Arabamız orada, onu alacağız. Ciddi bir emek var aslında. Bu tarz videoların da devam edeceğini düşünebilirsiniz. Çünkü amacımız yeşil binamızda bütün elektrikli araçlarla ilgili sizlere veriler sağlamak. Özellikle teknik açıdan veriler sağlamak. Umarım faydalı olmuştur. Yavuz, senin de eklemek istediğin bir şey varsa finalde ekleyelim, kapatalım videomuzu. Gerçekten güzel bir deneyim oldu. Bir araçtan alınabilecek tüm verimleri aldığımızı düşünüyorum. İnşallah daha devamı da gelir. İnşallah devamı da gelecek. Sizler için faydalı olduğunu ümit ediyorum. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Şu tır geçsin de. Arabanın izolasyonu da fena değil. Yani o kadar tır geçti ama izolasyon anlamında iyi olduğunu söyleyebiliriz aracın. Böyle bir detayda vermiş olalım.